Upper Chinthong constituency havar non puta kachingthur atomon japon pangkreve asonsi thekponlong. Chinthong havar along non puta Karbi lapen Khasi pu arong anke rong angbong kacheleng mesen atovar avelang. Lasi son thakthaksi Umserang Senar arong lapen Umserang Phangcho arong angbong ta mesen kachehelatji atovar longlelang. Labangso pen ajoinesi rong arat atum penang an kiduk kesung alam pherangke atum angno nangchethandun rintilo. Hadak rongni amekar atum nangchethandun ateng ke nelitum ove ko-an lone penta nelitum MAC, MLA, MP a-election apor ahut pulote vote pehaidunbomlo. Bonsita non puta nelitum dak Meghalaya kedai sop adui ahoi along kedodun a-Karbi a-Khasi atum aphan ke nangkelang pangkreve bomlang. Sonsi asontin ta a-development ta nangkepi plakvi plakvong asonsi nelitum Umserang Senar arong aphan chethekponlong. Lasi chelangdam pulote nelitum ningduk meme ason saide. Nelitum aphan nekelang abang avelo ma pusi mathadam. Lasi osomar jangre asonsi nepinchongdetlo puta hadak arat atum mathapondetlo. Lasi non Chinthong ahavar along kechari ponthu abangphu MAC Abhijit Kro akehai alangliphansi jasemet ke nelitum rong arat pen choningridun parsi krunglo. Nangli ajat asai le do seta nangli apor mesen chipira nangchelang ikvek tha pusi hadak arat atum nangchethandun iklo. Chinthong pen Benjamin Senar, Kedo Live. Abangke gari kangdoi kangdoi titi. Lapen gari kedam kevang kesung anchot kali, nelitum medical ta ave, jat ta ave, ladak abangke nana na medical keponji ta gari le dam un-e pulote nelitum ke ase kepon, ase kechelang ta dikdar u, ladak ke doctor ta ave, jat ta ave. Dak pen hom panai an kepon nangji, gari motor ave pulote nelitum abangke kadikdar ason do. Lasi kachiningri pu abangke sudak pen nelitum rong asor atum amek, ladak amekar atum abangke alangliphan akehai Chinthong MAC itum asar Abhijit Kro aphansi alangli pini penap amat arve jangje ku ba vecheng chengchelang kusi laso atovar abangke alangli kelangji aphan kasemar ka. Neli ke ajat ta neli thek u-elo. Dak neli nangkele ta ningkan 30 40 dolo. Seta batai ko-an lone abut kethap ta thap jongjong chot anak. Rong nanglangle, rup nanglangle, bang an lone MDC ta lason vervar. Lasi non Abhijit Kro sar aphan kachiningri ke, laso atovar ke non non un asonte nini minap kam kelelo, ningve si nangselam nangpo. Pana ketong abang lo neli ke. Nangli arleng kethe set, nangli man do set, meni ke nangli ta pune puna chevangji. An lahai nanglang hai he set kali, nanglangvek nangji, nangklemvek nangji, nangli methang amat ta chithrak meme me ma nelitum but nangkepi nangliphan. Pen la rong arlo la me arihing ta phamri chot ma, me ta dolo ma, nangli ta nanglang antha. La tovar seding seding la chek inghin. Ahok et ke akelai kelai si, laso ame arihing pon nangji. Chek akanglum nei nei aju. Lahai si nangpilut rong ke nelitum lahai.